Nuummi naluttarfiup Maliup eqqaani aqqusiniorfimmi arfininngormat ataatsip kingorna qaartitsisoqarnerani naluttarfik ujaraarujussuarmik eqqorneqarpoq. Naluttarfimmilu inuit tupatsitaarujussuarput. Tassani misigisarput amiilaarnarpoq. Amiilaarnartorujussuaq. Qooqqut Festivalimi pisut aamma tusarfigissavagut, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Kalaallit Nunaanni Kommuneqarfiit Kattuffiat KANUKOKA kommunit tamarmiullutik katersuuffigileqqissagaat KANUKOKA-p siunissaa pillugu Qaqortumi isumasioqatigiittoqarnerani ukioq naatinnagu anguniagassatut innersuussutigineqarpoq. Isumasioqatigiinnermi kattuffiup siunissaa pillugu siunniunneqartut ilaatigut makkuupput: KANUKOKA nukittooq ataatsimoorfiusoq katersuuffiussasoq. Kommunit pinngitsooratik ilaasortaanissaat sulissutigineqassasoq. Isumaqatiginninniarnerni kommunit sinnerlugit KANUKOKA-miit ingerlanneqartassasut. Kattuffik Maniitsumi allaffeqarfeqaannassasoq tamatuma saniatigut KANUKOKA-mi siulittaasoq siunnersortaasorlu Nuummi najugaqassasut. Siunissamilu KANUKOKA ingerlaannassappat siulersuisut ukioq naatinnagu suliassarpassuaqarput. Ullumikkummi KANUKOKA-p aaqqissuussaanera allanngortinneqanngippat kommunit kattuffeqarnerat pisariaarutissasoq isumasioqatigiinnermi peqataasut qularutiginngilaat. KANUKOKA-p siunissaa pillugu isumasioqatigiinnermi peqataasut kattuffiullusooq nalorninartorsiornera pillugu erinarsorfigineqaramik ataatsimoorpasikkaluartut kattuffik nalorninartorsiorpoq. Massakkut itsillugu tassa ikaarsaarnermi ilaasortaqatitta nalilersoramikku ilumut pisariaqarnersoq tassaniinnissaq. Massakkut Kommune Kujalleq Qeqqatalu Kommunia kisiartaallutik nalorninaatsumik KANUKOKA-mut ilaasortaaniarput. Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaareersimavoq. Tamatuma saniatigut Kommune Qeqertalinngortussaq Avannaatalu Kommuninngortussaq ilaasortanngussanerlutik ukiortaareerpat aatsaat aalajangiussaqarniarput. Aallartitat ukiut sisamakkaarlugit ataatsimiittartillugit soqutiginninnginnatta taama aallartitanut ilaatitsinngitsigisumik kattuffeqartoqassappat. Avannaanilu Kommuninngortussat KANUKOKA-mut ilaasortaassanerlutik aatsaat ukiortaareerpat aalajangertussaassavaat. Alloriarfissat uku taasaat qanoq ittuunersut, ilaasortaqatitta avani nalilersoreerpatigit ersarissut oqariartuutigisinnaanngussuarput. Naalakkersuisuni. Kommunilli massakkut ilaasortaanngitsut ilaasortanngussanngippata KANUKOKA atorunnaartinneqartariaqassaaq. Soorunami marluinnaalluni kattuffeqarneq taanna nalilerneqarsinnaavoq ersarissumik ingerlaannavik piviusuusinnaanngitsoq. Aamma pisariaqanngitsutut oqaatigineqaannarsinnaavoq. Tamannalu soorunami uggornarimaarpoq. Taamaakkaluartoq ukioq naatinnagu kommuneqarfiit KANUKOKA-mut ilaasortanngortinneqarnissaat suliniutigineqassammat isumalluutigineqarpoq. Ataatsimeersuaqataasut tamarmik ersarivissimik kissaatigivaat ajornanngippat kommunit tamarmiullutik ilaasortanngoqqinnissaat taanna anguniarneqassasoq aammalu suleqatigiiffeqarneq taanna pimoorutivillugu toqqavillugu imatut aalajangivillugu inisseqqinnissaa taanna sulissutigineqassasoq. Pisortaasimasoq. Avannaatalu Kommuniulertussamigit isumasioqatigiinnermi peqataasoq neriuuteqarnerarpoq. Neriuppunga tassa kommunit tamatta kommuneqarfittut innuttaasut pillugit ataatsimut katereqqissasugut aamma naassaanngitsumik avissaartoqarneq ajorpoq aamma iluarsigiarnikkut iluarsigisoqarsinnaapput. Neriuqaanga kissaatigeqaara ataatsimuussasugut tamatta. KANUKOKA Kommune Qeqertalimmi ukiortaareerpat februarimi ataatsimeersuassasoq siunniunneqarpoq. Pituffimmi raadarit nutarterneqarnissaannut atatillugu Folketingimi Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliap nunanut allanut ministereqarfik peqatigalugu isumasioqatigerusuppaa. Nunanut allanut tunngasutut ministerip Anders Samuelsenip Folketingimi matoqqasumik isumasioqatigiinnissami Pituffimmi raadarit nutarterneqarnissaannut atatillugu Danmarki USA-miit qanoq paasitinneqassanersoq nassuiaatissagaa Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliap piumasaqaatigaa. Ataatsimiititaliamullu allakkatigut akissuteqaatit tunngavigalugit Anders Samuelsenip ilisimatitsissutigaa raadarit nutarterneqarnissaannut atatillugu paasissutissanik amerlanerusunik danskit naalakkersuisui Amerikami oqartussanut noqqaassuteqarniartut. Nunarput sinnerlugu Folketingimut ilaasortat marluusut isumasioqatigiinnermi piumasaqaateqarniarput. Tassa pingaaruteqarpoq uagut Namminersorlutik Oqartussaanut eqqunneqarneratalu kingorna 2009-mili uagut nunamut piginnittussaavugut. Piginnittuusugut inuiaqatigiit ataqqineqarluta pineqartussaavugut soorunami nunarput atorneqartillugu. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut Atassutip ilaasortaatitaata Piintsiaraq Ottosenip kommunalbestyrelsimi Siumut suleqatigiunnaarpaa. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutinik avaqqutaarineq akuerisinnaanagu Piintsiaraq Ottosenip ilaatigut tunngavilersuutigaa. Angaasussiaannartut inissisimanerput akuersaarsinnaasimannginnatsigu pisariaqarsimavoq politikkikkut aaqqissuussaanikkut suleqatigiinnissaq qimattariaqarsimallugu. Atassut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi suli ilaasortaassaaq partiili Siumut suleqatiginagu. Nannut inoqarfinnut qaninngoortut qimaasikkuminaatsullu qimaasiniarnissaannut sakkussanik piniarnermut aalisarnermullu naalakkersuisoqarfimmi piniarnermik nakkutilliisut sulissuteqarput. Ilulerit kummiusut tassakku Umi Kuula aamma seqittaat qasilisoornartortalik atorlugit nannut qimaasittalernissaat sulissutigaat. Ullutsinni aallaammik eqqarnikkut nannut qimaasinniarneqartarput. Qimaasaraluarlutilli uteqqittarnerat ajornartorsiutaasarpoq. Nannut inoqarfinnut qanilliullaartut ilulernik kummiusut atorlugit qimaasinniarneqartalernissaat isumassarsiatsialaavoq. Pinngortitaq pillugu nunarsuarmi tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmi, WWF-imi, suliniummi ataqatigiissaarisoq Kåre Winther Hansen taama isumaqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Nuummi naluttarfiup Maliup eqqaani aqqusiniorfimmi arfininngormat ataatsip kingorna qaartitsisoqarnerani naluttarfimmi inuit tupatsitaarujussuarput. Naluttarfik Malik pisarnermisut ilaqutariinnit meerartalinnit arfininngormat ornigarluarneqarpoq. Taamaalinerani inuit 50-it missaanniittut naluttarfimmiipput. Naluttarfimmi sulisup Kaarali Kielsenip suleqatinilu nalunnguat isigilluarsinnaavaat. Pisorlu tamanut tupatsitsivoq. Tassani misigisarput amiilaarnarpoq. Amiilaarnartorujussuuvoq. Maanimi qaartiterisut qaartitaat naluttarfimmut anngupput. Nuna soorlu qummut imaattoraangat. Taavalu manna sajulluni tamaat. Taava nippeq, nipitoorujussuaq, ujaqqat qummut kakaasut. Taava imarmik toorarlutik aallartikkamik. Qanilligaluttuinnarlutillu taakku angisoorsuit toorartut. Taakku assut tupakkat. Taamaaliallaannarlu igalaarsuit aseruatitsilerput. Tassanngaanniit ataaseq iseqigami soorlu allaaginnami, suna. Soorlu ujaqqamik ila saatukujoraangatta taama angitigisorujussuaq. Qangattaqqilluni. Ugguuna iserami inuit 20 akornatigoorluni amiilaarnartorujussuuvoq tupannaqaaq isigalugu. Annertuumik aqqunartitertoqarsimanngilaq inuilli marluk igalaaminernik eqqorneqarsimasut politiit ilisimatitsipput. Inuit pineqartut napparsimmaviliaanneqanngillat. Qoqerpugut. Tassami igalaat issusoorsuugamik ila. Taava taamatut manna nipeqalaartaruttortoq suli nipitoorujussuarmik imaattorami qoqernarpoq assut. Igalaallu taakku qujanartumik marluugamik ataasiinnaanani, imaat qanoruna kigaallersaatigisimagamiuk taakku marluunnerit. Qaartitsinerup kingunerisaanik naluttarfik arfininngornermiit ataasinngorneq ilanngullugu matoqqatinneqarpoq. Maannalu aseruatiternerit qanoq annertussuseqarnersut qulakkeerneqareerpoq. Siullermik ila taama sakkortutigisoq, soorunami tupannarpoq, taava ajoqusernerit aamma annertupput. Igalaamineq aserortoq siaruaannikuuvoq. Kisianni qujanartumik misissorneqarnerani paasinarsivoq, tassami naluttarfik atoqqissinnaagapput utaqqiisaasumik assiaqutilerlugu. Qaartiterisut tassa Byens Entreprenør og Minurfirma I/S-imiit pisoq pillugu oqaaseqartitsiniaraluaratta suliap ingerlanerani oqaaseqarusunnatik KNR-imut oqarput. Naluttarfimmi Malimmi inuit nalunnguarnerisa nalaani taamak tupatsitaarujussuarnerat Kommuneqarfik Sermersuumiit ajuusaarutigineqaqaaq. Qanorli kinguneqassanersoq suli oqaaseqarfigineqarsinnaanngitsoq oqaatigalugu. Uani aqqusiniliornermi qaartiterineq Kommuneqarfik Sermersuumiit suliarititaavoq, suliarinnittuullutillu suliffeqarfik Byens Entreprenør og Minurfirma I/S. Pisup suliffeqarfimmut qaartiterinermik suliaqartumut qanoq kinguneqassanersoq politiinit Namminersorlutik Oqartussaniillu oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq suli misissuiffigineqarmat. Men politiet undersøger, og vi Pisoq politiit misissuiffigaat aamma qaartiterinermut akuersissutit pillugit Namminersorlutik Oqartussat attaveqarfigaagut. Akuersissutimmi Namminersorlutik Oqartussanit tunniunneqartarmata. Massakkullu allarluinnarmut. Nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu eqqaanni qaqqat sisoorsinnaasut misissuiffigineqartalissapput. Karrat Kangerluani aasaq qaqqap sisoornerata kingunerisaanik ajunaarnersuaqareersorlu danskit naalakkersuisui qaqqat sisoorsinnaasut pillugit misissuinissamut 10 millioner koruuninik aningaasaliipput. Qaqqat sisoorsinnaasut inunnullu navianaateqarsinnaasut Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu ujarassiuutut misissuisoqarfiup GEUS-ip misissuiffigisalissavai. Altså i princippet så kigger vi på hele Grønland. Pingaarnertut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu misissuiffigissavarput. Paasissutissallip pissarsiarineqartut apeqqutaatillugit sumiiffinni misissuiffigineqartunik pingaarnersiuissaagut. Karrat Kangerluani qaqqaq juunimi sisoormat ajunaarnersuarmik malitseqarpoq. Maanna danskit naalakkersuisuisa aningaasaliissuteqarnerisigut qaqqat sisoornissamut navianaateqarsinnaasut misissuiffigineqassapput. Sumiiffiillu pingaarnertut misissuiffigineqartussat tassaapput Uummannap sullua, Upernaviup Uummannallu akornat, Qeqertarsuup tunua aamma Nuuk. Dels så kigger man meget på Ilaatigut sumiiffinni misissuiffigineqartuni illoqarfinnut nunaqarfinnullu qanittuni sanaartornikkut attaveqatigiinnermullu aaqqissuussaaneq isiginiarneqassapput. Ujarassiornermi misissuinerit naapertorlugit allanngorarfiusut misissuiffigineqassapput. Ukioq 2000 naalluinnalersoq Qeqertarsuup tunuani qaqqap nakkaanerata kingunerisaanik malissuit Qullissani aseruatiteripput. GEUS-imilu ilisimatuut Qeqertarsuup tunuani misissuillutik. Maannali misissuisalernissami nunani allani misilittakkat aamma atorfissaqartinneqassapput. Det er forskellige former for geologisk kort, hvor man Ujarassiornermit assit nalunaarsorneqarsimasut assigiinngitsuusarput. Qaqqat ujaraat suunersut qanorlu allanngorartiginersut assini takuneqarsinnaasarput. Tassani pineqartarpoq nunap ilusaata kangerluilu qanoq ittuuneri. Immap naaqqatigut uttortaanerit malillugit qaqqat sisoorfiusimasut nalunaarsornissaat tassani pineqarpoq. GEUS-ip tunngaviusumik paasissutissaatai pioreersut ataatsimoortinneqassapput. Ilaatigut qaammataasamit assilisat Kalaallit Nunaanni nunap sajuttarneranik uuttortaanerit, silap pissusia aamma sermip uuttortarneqarnera minnerunngitsumillu nunap assingi. Det er derfor, jeg siger, Taamaammat oqaatigaara matumani nunap assingi pineqartut, tassalu qalerissitaarnerit. Tamakku tamaasa katersoraanni navianaateqarneranik ataatsimoornerusumik naliliinermik suliaqartoqarsinnaavoq. Qaqqat sisoorsinnaasutut aarlerinaatillit nalilersorneqarnerat 2018-ip naajartornerani naammassineqartussaapput. Misissuinerillu pereerpata qanoq iliuuseqartoqassanersoq kalaallit politikerisa aalajangigissarigaat GEUS-imiit oqaatigineqarpoq. Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu internetsimik attaveqaatit marlunngornerup unnuaani ullaakkullu attaveerussinnaasasut Tele-Post ilisimatitsivoq. Tamatumunnga pissutaavoq Tele-Postip qarasaasiatigut atortut unnuup ingerlanerani pitsanngorsaavigissammagit. Mobiltelefoninut 3G-mut aamma 4G-mut attaviit aamma sunnerneqassapput. Telefonilli piffissami tassani 2G aqqutigalugu atorneqarsinnaassapput. Unussaarsuaq Irma Floridamut ippassaq anguttoq aseruatiserinngatsiarpoq. Ajornerusumik kinguneqarnissaa aarleqqutigineqarsimagaluarpoq. Unussaarsuulli avannamut ingerlaarnermini kiattup anorersuarujussuanut sakkukillinera peqqutigalugu Floridarmiut ilimagisamiit ajunnginnerupput. Ajunaartoqarsimaneranik uppernarsarneqartunik ullumi nalunaaruteqartoqanngilaq. Inuilli 5 millionit tungaanoortut sarfaaruttoqarneranik eqqugaapput. Sumiiffippassuarnilu qarsutsineqaraluartoq Sarasotep kangerliumarngani imaq anorip millugussimavaa naqqa ersiinnartilerlugu. Never, ever, ever have I seen anything like this. Aatsaavissuaq taamaattumik takuunga. Irma aallarteqqaarami ulussaarsuusoq Caribiakkoornermini inuit inuunerinik 24-nik naleqarpoq. James D. Clear. Jeffrey W. Cloud. Aqqit 3000 tungaanoortut New Yorkimi Ground Zeromi atuarneqarput. Ukiummi tamaasa tamanna ileqquulersimavoq. Ullumi ulloq septembarip aqqarngat tassaavoq ulloq Al-Qaidakkut ukiut 16-it matuma siorna peqqarniisaarniarlutik USA-mut saassussinerat. Illorsuit marlulissat timmisartut tulleriisugaannarlutik taamani aporpaat, ullormilu tassani saassussinermi amerlanerpaat maani World Trade Centerip toqqavigisimasaani ajunaarput. Ajunaartullu ilaqutaat aamma eqqaaniaapput. And my grandmother, Ruth Sheila Lapin. Grammy Ruth, I wish more than Aanaga anything that I could have met you. Ruth Sheila Lapin. Naapinnissat kissaatigiuaannaraluarpara. Nalunngilara inutsialaasimasutit angajoqqaamalu eqqartoraangatsit nuannaartaqaanga. Qujanaq anaanaga perorsarakku. Aterigakkit tulluusimaartaqaanga. Neriuppunga qilammiit isiginnaarimma. Asavakkit. Kulturerput saariarutsigu. Ilaqutariit Katersuuffiat Qooqqut Festival pingajussaaneerluni aaqqissuunneqartoq tallimanngormat arfininngormallu ingerlanneqarpoq. Qooqqut Festival 2017. Qooqqut Festivalimi ilaasussat Sarfa-ittummut ilaallutik Qooqquliarput, tamassuma saniatigut takornariartaat 95-ilik ilaasulik aqqusaarpoq. Nipilersortartut tusaamasat ilaatigut Inuk, Qarsoq Affilu tusarnaartitsipput. Qaanniornermik unammisitsisoqarpoq. Meeqqanut sumisisorsiorluni arpatsitsisoqarluni angakkuartaarnermilu takutitsisoqarpoq. Pikkorissartitsinerillu assigiinngitsut aamma ingerlanneqarlutik. Ingerlalluaqaaq, iluatsilluaqaaq, pilersaarutillu malillugit ingerlanneqarluni. Aaqqissuussamut ataqatigiissaarisoq Anton Overballe Qanoruumut oqarpoq, Qooqqut Festivalimi qilaatersornermik pikkorissartitsisut ilagaat Nuka Alice Lund, Ernerilu Inumineq aamma Ulloriaq Lund. Pikkunaaloqaaq, arfininngornikkut ullaap tungaani, sila nuannersorujussuaq inuit peqataalluaramik. Uanga qilaatersornermik pikkorissaagatta ernikkalu, inngerutit marluk ilinniartillugit taavalu qilaatersornerup periusaani ilinniartillugit. Aatsaavissuaq misiliisunut taanna tulluarsagaagami. Taava peqatigiiffiit inngertartut aamma inngerutinik pikkorissaapput, uanni misileereeraangami soorlu taakunga ingerlaqqissinnaasarlutik inngerutit amerlanerusut ilikkarneqarniassammata. Nuka Alice Lundip ernerilu qilaatersornermik misileerusuttut 30 pikkorissartippaat misiliisullu tupaallassimaqaat. Ajornanngitsuararsuartut isikkoqartarami. Aamma pikkorissakkama malugivaat, tivalluni qilaatersorluni inngerlunilu ataatsikkoortinniarneri unamminarsinnaasarami. Taavalu anertikkarnartorujussuulluni qilalernartorujussuullunilu soorlu amerlasuut oqartarput: Kaka, qasunangaarami, ila takorloortarsimanagu taamak nukkiornartigisoq. Nukkiornalaartukasiugami. Ukialermat ukiap ilisarnaataa takkussuutileqaat, uanilu takusinnaavarput ukiap ilisarnaataa, tassa qaqqat apisimasut. Aqagulu qaqqat apinerussanersut silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqarpat takuneqarsinnaavoq. Tassalu Qanorooq, unnussiorluarisi, aqagu takuss.